Ayamnyo bukan sumbarang ayam, tugu ayam, ayamnyo jantan. Iko salam bukan sumbarang. Ulang, Kak. Sini, Kak. Tengah, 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 tengah. Ayo. Minum dulu, minum. Oke, sip, tengah ya. Tunggu ya. Ya. Ayamnyo bukan sumbarang ayam, tugu ayam, ayamnyo jantan. Salam ko bukan sumbarang salam, jaweklah salam urang baiman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Dunsanak, basuo kito dalam acara randai. Acara randai kini ko maangkek carito si Bujang Tangka. Bujang Tangka adolah pemuda nan suko mambangkang ka urang tuo dan acok malangga aturan adaik sarato agamo. Si Bujang Tangka ko adalah, Kak, sorry, Kak, sorry. Ayamnyo bukan sumbarang ayam, tugu ayam, ayamnyo jantan. Salam ko bukan sumbarang salam, jaweklah salam urang baiman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, basuo kito dalam acara randai. Randai kini ko maangkek carito si Bujang Tangka. Bujang Tangka anak mudo nan suko mambangkang ka urang tuo. Dalam lingkungan masyarakaik, Bujang Tangka ko acok malangga aturan adaik sarato agamo. Oke, lanjut aja ya, lanjut aja, jangan dari awal, lanjut aja. Tunggu, sabar, sabar. Sabar, lanjut ya. Tahampeh biduak di tapi karang, ombak gadang mahampeh tapian. Anak bujang di ranah Minang, bapandai-pandailah dalam lingkuangan. Dunsanak penasaran dengan carito dan akhir hiduik si Bujang Tangka ko? Marilah kita simak basamo-samo. Assalamualaikum, mulo kato dibukak jo bismillah. Bagai awa pamulai kato, sipatan rundiang. Salam taunjuak sanak sudaro, iyo ka ganti. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam. Ketek nan indak diimbaukan namo, gadang nan indak disabuikkan gala, marapek ka tanah indak diinjak. Mamintak maaf nan jo rila kapado niniak nan jo mamak, alim ulama cadiak pandai, ipa, bisan, bako jo baki, andai tolan sanak sudaro. Sarato ado manuando, jo dunsanak kasadonyo. Ka parintang-rintang hati, ka pambayia kaua salamo ko, kami tatiangkan carito randai Bujang Tangka. Tipak kapado carito ko, Mak, kok indak padeh di ladonyo, indak asin di garamnyo. Racik bawangnyo kok kurang alun, tolong dek sanak sampurnokan. Bukannyo sarok balai sajo sanak, sarok kok ado silaronyo, sapukan taruih ka ilaman. Bukannyo ratok randai sajo mak, kok ado gunonyo, tolong jadikan ka pedoman. Kabau gadang pandai lago, makan barulak ka paruik. Adaik nak pulang ka pusako, sambah barulak ka nan tuo. Sakian sambah dari kami. Tenang, Cek. Bujang.